Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mustaujibi likulli kamal, al-man'uti bikulli ta'zimin wa jamal. Wassalatu wassalamu ala man jama'a kulla khalqin wa khuluqin fastawa ala akmalil ahwal, wakhtussa bijawami'il kalimi fil aqwal. Wa ala man igtanama ta'asiya bihi fit takhalluqi bi akhlaqihi wa syama'ilil hisan, minal ali wal ashab wa tabi'ina lahum ala mamarriz zaman. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, yaitu sahibul ma'had, sahibul majlis, Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sofyan. Beliau mangkin niki masih berada di Kota Mataram. Beliau tidak berada di tengah-tengah tiang pelungguh sami. Beliau masih berada di alam goib. Beliau lagi menyelesaikan tesisnya, informasi dari Dinda Ustadz tadi. Kita doakan mudah-mudahan tesisnya cepat selesai, kelar, dan kuliahnya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Al-Mukarramun, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pengelingsir yang hadir, wabil khusus yaitu guru tiang pelungguh sami, Ayahanda Ustadz Syamsuddin, yang tadi niki memberikan mukadimah pengajian. Tadi niki yang nyampaikan Ustadz Syamsuddin, mangkin niki Khotibudin. Dua Udin ceramah hari niki. Judul ceramahnya Udin Sedunia. Jazakumullahu khairal jaza. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita doakan anak-anak kita, santri-santriwati, mudah-mudahan menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan menjadi orang-orang hebat di masa yang akan datang. Mudah-mudahan mendapatkan barokah dari guru dan guru-guru kita, wabil khusus guru besar kita Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan bapak-bapak, ibu-ibu saq tukul leq julu, tukul melinggih leq niki julu, ndeqman selesai ceramah wah miring-miring ruan tukul ngantok, teh. Mudah-mudahan beliau tiang pelungguh tekican sehat wal afiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh panjang umur. Mudah-mudahan murah rezeki dan rajin ngaji. Amin ya rabbal alamin. Ucapan syukur yang tak terhingga kepada Allah yang Maha Kuasa dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq icanin tiang pelungguh nikmat sehat, nikmat kesempatan, nikmat umur, dan yang paling penting tiang pelungguh masih tekican nikmat mele ngaji. Sehingga alhamdulillah jelo mangkin kita semua bisa bersilaturahim, bisa berkumpul, bisa bermuajahah. Mudah-mudahan silaturahim eleq jelo mangkin niki bersambung sampai di syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada junjungan alam, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan ucapan salawat kepada baginda Rasulullah, mudah-mudahan dengan ucapan doa islahul ummah, mudah-mudahan dengan bacaan doa salatun nahdlatain, dait salawat-salawat yang lain, mudah-mudahan tiang pelungguh tekican syafaatnya, bantuannya. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu-satunya penolong tiang pelungguh di dunia dan di akhirat. Satu-satunya penolong kita yang merubah tiang pelungguh sami dari zaman yang gelap gulita menuju zaman yang terang benderang. Lamun bahasa Repuk niki, from the darkness to the lightness. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah, hari niki tiang sangat bersyukur karena jelo mangkin niki kita semua bisa bersilaturahim. Mudah-mudahan apa yang menjadi hajat, keinginan, cita-cita tiang pelungguh, wabil khusus cita-cita, keinginan, hajat daripada sahibul majlis, mudah-mudahan niki semua diterima, mudah-mudahan niki semua didengar dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu yang tiang hormati, tiang teringat dengan salah satu ungkapan salah seorang ulama bahwa segala sesuatu saq araq eleq dunia niki perlu kita cari. Segala sesuatu yang ada di dunia niki perlu kita tuntut. 70% eleq dunia niki perlu tiang pelungguh sami tuntut, perlu tiang pelungguh sami cari, perlu tepite. Karena niki adalah perintah Allah, niki adalah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe contoh ni, ibu-ibu? Yang pertama adalah ilmu. Ilmu perlu kita cari, ilmu perlu kita tuntut. Ilmu perlu tiaq pite. Kembe nampun tesuruq pite ilmu, kenapa tiang pelungguh tesuruq ngaji? Karena niki perintah Allah eleq dalam Al-Quran. Napi manik Allah dalam Al-Quran, ibu-ibu? Perintah tentang ilmu. Napi manik Allah? Napi firman Allah dalam Al-Quran? Jawab, ibu-ibu. Saq tau jawab kanggo uleq bejulu, ya. Utlubul yarfa'illah. Di dalam Al-Quran disebutkan, "Iqra bismi rabbikal ladzi." Adik-adik hafal, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana." Pinter anak-anak kita, kodeq-kodeq lagi hebat. Cik-cik pol, kecil-kecil tapi jempol. Lamun ibu-ibu niki muri kasio. Apa kenan kasio? Kasihan deh lu. Ajaret dah napi aran? Pertama, tesuruq pite, tesuruq tuntut isiq Deside Allah. Yang pertama adalah ilmu. Apa, adik-adik? Ilmu tesuruq pite. Yang pun tesuruq rajin sekolah, tesuruq rajin ngaji. Maraq ni, wah. Uleqin kodeq wantaq pacu ngaji, supaya lemaq lamun wah beleq jadi dengan hebat. Besar jadi tuan guru, kalau udah besar jadi orang yang luar biasa. Yang pun tiang pelungguh sami tesuruq tuntut ilmu, uleq kodeq sampai toaq. Di dalam Al-Quran, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kemudian dalam hadis saq lain, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Pinternya. Tuntut ilmu itu wajib, uleq kodeq sampai toaq, uleq kiciq sampai bayoq. Wajib tuntut ilmu. Kemudian dalam hadis saq lain, tiang pelungguh tesuruq malik siq baginda Rasulullah dalam hadis yang lain, "Utlubul ilma walau bissin." Tuntut ilmu itu wajib, sampai-sampai tesuruq nuntut ilmu taoq saq jaoq. Lamun araq dengan, sopoq dengan alim, eleq taoq saq jaoq, lalo pite, lalo tuntut ilmu. Dendeq abot-abot. Niki dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma walau bissin." Tuntut ilmu niki wajib sampai-sampai kita disuruh ke negeri Cina. Kemana, anak-anakku? Sampai ke negeri Cina. Laguq ibu-ibu, den perlu ojok Cina. Niki Lombok penoq dengan Cina. Ni Praya penoq dengan Cina. Cina asli, Cina campuran, sampai Cina buta, dah. Nah, yang pun tiang pelungguh sami, ilmu itu wajib kita cari. Apa hadisnya? "Utlubul ilma minal mahdi." Sebelum Kak Tuannya lanjut, mau teka-teki. Mau teka-teki? Yang bisa jawab boleh dikasih hadiah menarik. Yang bisa jawab, anak-anakku dikasih hadiah menarik. Menarik becak, menarik motor. Pokoknya hadiah menarik. Superman kenapa tidak boleh masuk kelas? Kenapa? Karena super. Jawabannya salah. Yang lain? Kenapa Superman tidak boleh masuk kelas? Hah? Ada yang ngantok. Apa jawaban? Ustaz di belakang. Ini yang paling tinggi songkoknya. Jawab. Kenapa Superman tidak boleh masuk kelas? Ndeq kanggo beketuan ojok muri. Ah, jawabannya karena bisa terbang. Salah juga. Sudah, Kak Tuan yang jawab. Superman tidak boleh masuk kelas. Kenapa? Karena hari itu lagi libur. Dah? Ampun malik? Nah, satu lagi, satu lagi. Kenapa Superman ada tulisan S di bajunya? Ini bahasa Jawa. Karena namanya ada S Superman. Kurang tepat. Apa? Karena inisial hurufnya S. Masih kurang tepat. Kak Tuan yang jawab, Ustadz yang jawab. Kenapa Superman ada S? Karena kalau XL kebesaran. Paham sudah? Tapi jangan ditulis, jangan ditulis ya. Nah, lanjut ibu-ibu. Jari tiang pelungguh, ilmu perlu kita cari, tuntut karena ilmu niki perintah Allah. Perintah Allah dan perintah Rasulullah. Dalam hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu itu wajib sampai uliq kodeq sampai toaq. "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut ilmu itu wajib sampai-sampai tesurut ojok negeri Cina. Bahkan sopoq jelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah fawajada syaitanan, beliau sopoq jelo berangkat lumbar ojok masjid. Nabi berangkat ojok masjid. Begitu sampai di masjid, menun dateng ojok masjid ibu-ibu, fawajada syaitanan. Mun dait uleq jaoq Rasulullah mun serminang araq setan, melen maraq ruen mele tame ojok dalem masjid. Laguq ndeqn bau tame. Padahal masjid niki ndeqn araq lawang. Padahal masjid niki ndeqn araq jendela. Laguq kiniqn setan niki ndeqn bau tame ojok dalem masjid. Penasaran Rasulullah. Hebatnya Rasulullah niki ibu-ibu, tao serioq setan. Lamun tiang pelungguh enggaq mun tao serioq, setan nyate doang. Lamun Nabi setan saq ndeq nyate masih mun serminang. Maka-maka uleq jaoq mun serioq araq setan mele tame ojok dalem masjid. Laguq ndeqn bau tame ojok dalem masjid. Penasaran Rasulullah. Mun rapetin nih setan niki beketuan. Tan. Aran jaq setan, aran konteq Tan. Tan, angke maraq ruen mele tame ojok dalem masjid, laguq ndeqn tao tame ojok masjid. Padahal lawang masjid ndeqn araq, padahal jendela ndeqn araq, laguq kembeq ndeq bau tame ojok dalem masjid? Ape jawaban setan niki, jemaah? Sebenar meleq tame ojok dalem masjid, meleq ganggu dengan saq kenyaken sembahyang eleq dalem masjid. Kebetulan eleq dalem masjid araq dengan sembahyang, mesaq-mesaqan sembahyang, amaq-amaq, Allahu Akbar. Ie melen ganggu isiq setan. Laguq setan niki ndeqn bau tame ojok dalem masjid. Sehingga Rasulullah bertanya, "Kenapa side ndak bisa masuk ke dalam masjid? Padahal ndeqn araq lawang, ndeqn araq kunci, muq karet tame doang." Ape jawaban setan? "Ndeq bau tame gare-gare araq dengan tedem eleq delok masjid." Setan niki ndeqn bau tame ojok dalem masjid gare-gare araq dengan saq tedem eleq delok masjid. Napi base niki delok? Belok ape delok? Tame eleq araq dengan tedem eleq delok masjid, eleq bujun masjid taun tedem. Maka-maka ente serminang isiq Rasulullah, maka-maka ente serioq isiq Rasulullah, ternyate dengan saq tedem niki lusi-lasi penedem, mbin ngorok, leleh malik. Elor begerapak. Ternyate ie sebab setan ndeqn bau tame ojok dalem, seharusnya, lamun secare logika niki, seharus setan niki ndeqn bau tame ojok dalem masjid gare-gare dengan saq sembahyang, mule jaq. Laguq ternyate setan niki ndeqn bau tame ojok dalem masjid gare-gare dengan saq tedem eleq delok masjid. Ternyata setelah diperiksa oleh Rasulullah, sai saq tedem eleq delok masjid, sai saq tedem eleq bujun masjid, setelah dilihat oleh Rasulullah, ternyata saq tedem niki dengan saq rajin lumbar lalo ngaji. Ternyata yang tidur di dalam masjid itu, anak-anakku, adalah orang-orang yang rajin menuntut ilmu seperti kalian. Talibul ilmi, yaitu para penuntut ilmu. Yang pun pantes tiang pelungguh sami, dalam Al-Quran disebutkan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah akan mengangkat dua kelompok eleq dunia sampai akhirat. Araq dua macam kelompok yaq tetangkat isiq Deside Allah. Mbe saq dua kelompok niki? Pertama, yarfa'illahul ladzina amanu, dengan-dengan saq beriman. Mbe dengan saq beriman? Maraq tiang pelungguh. Dengan saq beriman artin percaye eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum, saq pertama dengan saq beriman, saq kedua walladzina utul ilma. Saq kedua adalah dengan saq rajin lumbar lalo ngaji. Maraq tiang pelungguh wah, lito ngaji maraq niki, tukul melinggih, daka-daka saq ngantok-ngantok, ndaraq masalah. Tiang pelungguh termasuk dalam kelompok orang-orang yang penuntut ilmu. Nah, itu sebabnya dengan saq nuntut ilmu, dengan rajin menuntut ilmu, rajin ngaji, ean tekican isiq Deside Allah mendapatkan ilmu yang barokah. Lamun tuah tekican mauq ilmu, berarti pelungguh dapat predikat dengan alim. Lamun tuah jari dengan alim, insya Allah tiang pelungguh akan dihormati. Lamun dengan alim niki mbe-mbe lumbaran, ie muraq doang rezeki. Buktinya tinggal 1 menit pisang akan datang. No kan, datang. Tidak pernah kita pesan, tiba-tiba sudah ada di depan kita. Ah, itulah sebabnya ya pun perlu menjadi min ahlil ilmi. Laguq muri lain pisang niki. Bareh, bareh teh. Nggih. Yang pun ceramah ni ganggu belo-belo. Bareh bin puntiq niki. Bejorak, bejorak teh. Ah, nikilah tiang pelungguh sami, itu sebabnya penuntut ilmu luar biasa. Yang pun lamun adik-adik, kalau jadi orang alim, jadi orang hebat, ni kita doakan anak-anak kita jadi orang-orang hebat, jadi dengan alim, jadi pegawai negeri, jadi polisi, jadi tuan guru, jadi istri tuan guru. Maka tiang pelungguh sami insya Allah akan dihormati oleh orang. Lamun tekican bedoe ilmu, telilaq disi batur. Lamun tekican bedoe ilmu, rezeki lancar, rezeki muraq. Tiang nyeke tokol leq Berugaq, maka-maka dateng keluarge uleq bagian daye, kance nempat dateng, sugul uleq mobil, maka-maka ndeq langsung tipaq Berugaq, laguq murin mobil lain. Lalu bukaq mobil, langsung jauq. Masya Allah. Dari jauh kelihatan, Masya Allah, wah, duren wah nani ni. Alhamdulillah. Silaq be langsung tame jok pawon, tejauq jok pawon. Menun selesai bertemu, menun berangkat uleq, langsung tiang tame jok pawon, lalu bukaq duren. Alhamdulillah, nangke. Pade ruan leman jauq, bedui deh. Tapi alhamdulillah, rezeki namanya. Nah, nikilah rezeki min haitsu la yahtasib. Nah, itu sebabnya yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Saq pertama akan diangkat derajatnya oleh Allah min ahlil iman, dengan saq beriman. Kemudian saq kedua min ahlil ilmi, dengan saq alim, penuntut ilmu seperti tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan termasuk dalam kelompok min ahlil iman wa min ahlil ilmi. Amin ya rabbal alamin. Niki saq pertama ilmu. Perlu pete. Saq kedua yang perlu kita tuntut, perlu kita cari, saq kedua adalah rezeki. Rezeki perlu pete, rezeki perlu tuntut, ibu-ibu. Karena niki adalah perintah Allah. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Jadi tiang pelungguh lamun tuah selesai ngaji, silaq tepite rezeki. Bapak-bapak lamun tuah selesai kewajiban, selesai sembahyang lima waktu, selesai ingat Allah Subhanahu wa Taala, maka pelungguh teperintah isiq Deside Allah, fantashiru fil ardi. Silahkan tiang pelungguh cari rezeki. Karena niki adalah perintah. Karena rezeki niki datang setelah berusaha. Araq jaq rezeki min haitsu la yahtasib. Ndeq tuah pesen, tiba-tiba tisu sudah berada di depan mata. Rezeki niki terbagi jadi dua. Pertama, araq rezeki perlu pete juluq ampun mauq. Saq kedua, araq rezeki ndeq perlu pete, selong-selong ada di depan kita. Namanya rezeki min haitsu la yahtasib. Rezeki datang tiba-tiba. Ndeq tuah mesen, ndeq tuah nge-request, ndeq tuah ngendeng, laguq selong-selong naraq eleq julun. Ie aran min haitsu la yahtasib. Kemudian saq kedua, araq rezeki harus lewat ikhtiar, harus teberusaha juluq ampun mauq. Lalun merampek, ampun mauq upaq merampek. Lalun te ngajahang, ampun mauq gaji. Lalun tame kantor, ampun mauq gaji. Lalun te lowong, ampun mauq upaq lowong. Lalun ceramah, ampun mauq amplop. Jadi tiang pelungguh sami berusaha juluq ampun mauq. Itulah namanya rezeki perlu kita cari. Sekalipun manik Allah di dalam Al-Quran, rezeki itu sudah dibagi. Rezeki niki wah tebagi. Rezeki niki pelungguh ndeq perlu yaq susah. Sudah ada bagiannya masing-masing. Laguq perlu peten juluq ampun mauq. Siti Maryam, waktu, Siti Hajar, waktu ngelahirang Nabi Ismail. Kemelet ngenem, ibu-ibu. Mbe taoq ngelahirang? Eleq Mekah. Bakkah, Mekah waktu niki. Melet laloq ngenem, tesuruq ie to lampaq, tesuruq lampaq baina Safa wal Marwah. Lampaq lari-lari kecil antara Safa dan Marwah, tiba-tiba keluar air dari dalam tanah, ie pun teparan aiq Zam-Zam. Setelah ngenem aiq Zam-Zam, Meleq kelor jaje, meleq kelor ruti, laguq Alfamart ndeq naraq. Indomart ndeqman bukaq, toko ndeqman araq. Mbe taoqne beli ruti, nunas eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican, adin saq araq ian kelor. Aran nanikah nganak, nanikah ngelahirang. Napi perintah Allah dalam Al-Quran? "Huzzi ilaikil jiz'a." Eh, Siti Hajar, kebetulan mbe taoq beselanggah tie, beselanggah eleq lolon kurme. Ya Allah. Ndeqm serioq araq buaq kurme leq atas, nggih, wah masak buaq kurme, kemelet kekaken isin Siti Hajar. Oh, lamun menu jaq, "Huzzi ilaikil jiz'a." Gerit lolon kurme tie, adin saq teriq buaqan. Ape kenan? Tesuruq berusaha juluq. Mun care muraq jaq pire oneqn Allah yaq kareng peteriqang lolon kurme. Kareng neq suruq malaikat Jibril tiup lolon kurme, ndeq nape buaqan doang teriq, bikin lolon endah teriq. Laguq kan diperintah sama Allah untuk digerakkan, tegerik juluq isiq awak, napi maksud? Ada usaha dulu. Berusaha juluq, yang pun tekican mauq rizki. Dan rizki niki tidak akan pernah tertukar. Ndeqne betukar rizki, ibu-ibu. Ndeqne susah-susah. Kadang-kadang laun separuh susah. Ustaz, tiang bukaq warung eleq bale, eleq julu araq warung endah. Laguq kelaris ruen inaq nu, berarti tiang kurang rizki. Ndeq nape menu, sudah dibagi rizki kita. Araq doang care tekican rizki isiq Deside Allah. Sekalipun pade ruen toko, pade isin toko, pade entan bejual, laguq rizki sudah diatur oleh Allah dan tidak mungkin bisa tertukar. Ie toq bede nangkaq ibu-ibu, rizki kance sandal jepit. Lamun rizki ndeqne betukar, lamun sandal jepit iniq betukar. Araq batur bajang lalo ojok masjid, jauq sandal jepit, uleq-uleq eger jauq. Tinjot batur jauq semeton, baruq waktu ojok masjid, sandal jepit jauq, uleq-uleq eger, ape jaq kene? Kan ie pesen khotib waktu baca khutbah baruq. Ape pesen? Tinggalkan yang jelek-jelek, ambil yang baik-baik. Oh, nih. Salaq taun amalan. Maling aranne baruq niki, dah. Nikilah tiang pelungguh sami jarine rizki. Pertama, apa adik-adik yang perlu kita tuntut? Ilmu. Yang kedua, rizki. Yang ketiga, yang perlu kita tuntut, yang perlu kita cari juga, contoh niki, contoh. Napi nika? Salah satunya juga jodoh. Jodoh perlu kita cari, jodoh perlu kita tuntut. Laguq wah merariq doang lo nak niki kan. Aran iman? Jodoh perlu kita cari, jodoh. Bapak langsung nunjuk anang julu. Nggih. Jodoh perlu kita cari, jodoh perlu kita tuntut. Karena niki adalah perintah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah seseorang sampai dia mau merubah dirinya sendiri. Jodoh itu tak ke mana-mana, tapi saingan di mana-mana. Yang pun perlu pete jodoh. Dan jodoh kita tidak akan pernah tertukar. Maraq rezeki, karena jodoh itu juga bagian daripada rizki. Yang pun tiang pelungguh sami tetep nunas leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq maksa. Ndeq maraq cerite batur bajang bedoe, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, jodohkanlah aku dengan dia. Kalau dia berjodoh dengan orang lain, mudah-mudahan saya itulah orang lain," nuni. Mele nie doang mauq. Ya ampun, yang penting kita sudah berusaha, ikhtiar juluq, selesai ikhtiar baru tawakal. Apa kena tawakal? Tak pernah kehabisan akal. Jari nunas leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, mudah-mudahan tekican mauq jodoh. 2 taun jomblo, ya Allah. Lueq jaq dengan nine, laguq ndaraq ruen sinyal. Pituq loang tuntel, babak jait tengaq aiq, kincun doang tebel, ndaraq be betenak merariq." Mudah-mudahan berkat doa ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Ayo, net berdoa, ikhtiar. Yang penting kita sudah ikhtiar. Ilmu perlu kita cari. Rezeki perlu kita tuntut. Saq ketelu, jodoh perlu kita cari. Tapi ada satu urusan Allah yang tak perlu kita cari. Laguq araq sekeq urusan Neneq leq dunie niki, ibu-ibu, ndeq perlu yaq pete. Dia akan datang dengan sendirinya. Napi nika? Ajal. Kematian. Lamun mate niki, ibu-ibu, ndeq perlu yaq pete. Amaq-amaq niki, amaq tiang, tuaq-tuaq tiang, ayahanda. Lamun mate niki ndeq perlu yaq pete. Mbe mele amaq kake, kelalu boyaq mate. Ndeq perlu. Dia akan datang dengan sendirinya. Ajal niki jaq lamun wah dateng, jaq pasti dateng. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami, sebelum datangnya ajal perlu persiapan. Sedia payung sebelum hujan. Perlu kita persiapkan, sediqman dateng ajal teniki, perlu kita persiapan, sedia payung sebelum hujan. Napi ruan persiapan tiang pelungguh? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Apa kenan at-taqwa? Et jari dengan pasu. Seniman temate niki adil saq jari dengan pasu. Jari dengan pacu, jari dengan taat ibadah, jari dengan tau leq batur. Iye wah kena. Yang pun pantes nggih, salah satu pesan terbaik guru besar kita Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh yang sering beliau sebut di dalam waktu beliau masih hayat. Apa bahasa? Innamal mar'u hadithun ba'dahu, fakun hadithan hasanan liman wa'a. Tiang pelungguh, jari innamal mar'u hadithun ba'dahu, ni ibu-ibu, tiang akan menjadi cerita 100 tahun yang akan datang. Bapak-bapak tiang saq hadir mangkin, karing 100 tahun, mungkin pelungguh karing cerita masih, karing aran te doang masih. Mungkin 100 tahun, Haji Muhammad Khatibuddin tinggal cerita. Mungkin 100 tahun lagi, Ayahanda Ustaz Samsudin tinggal nama. Nah, sendeqman tedait saq aran mate, perlu kita perbaiki nama. Adin saq bagus aran. Innamal mar'u hadithun ba'dahu, fakun hadithan hasanan liman wa'a. Alhamdulillah. Al-Mukarram, Denda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sofyan. Berembe ke ngebut dan baru berangkat dari Mataram. Hadir sudah di tengah-tengah kita, sahibul bait, sahibul fadilah. Jazakumullahu khairal jaza. Langsung kita berangkat dulu. Nah, terlalu terus ya. Oh, nggih. Yang ujian tes itu hari Selasa. Daun izin sebentar. Nggih. Alhamdulillah hadir beliau di tengah-tengah tiang pelungguh sami, sahibul bait, sahibul majlis, sahibul mahad, sahibul fadilah. Beliau mangkin niki sedang menyelesaikan S2, Tuan Guru, nggih. Tiang juga mangkin sedang, sudah mulai masuk kuliah S2 di UIN Mataram. Sudah 2-3 bulan mangkin niki masuk. 2016 tiang S2, mangkin juga S2. Dua kali S2. 2016 S2, Sorong Serah, merariq deh. Mangkin jaq tame kuliah. Anikilah tiang pelungguh sami, jari, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Jari seniman dateng ajal, seniman dateng mati niki perlu tiang pelungguh sami persiapan. Berembe cara persiapan kematian? Persiapkan dengan kematian niki dengan nama yang bagus. Kedi saq aran, adin bagus cerita. Innamal mar'u hadithun ba'dahu, fakun hadithan hasanan liman wa'a. Niki pesan Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Apa pesan beliau? Sesungguhnya tiang pelungguh adalah cerita. Ni karing-karing 100 tahun badeq-badeq ke jaq lueq karing cerita doang masih, karing aran doang masih. Badeq-badeq ibu-ibu saq tokol melinggih niki karing 100 tahun, karing cerita doang. Nggih? Karing aran te doang masih. Tinggal nama saja masih. Yang pun perlu kedi saq aran. Adi saq bagus cerita lemaq waktu meninggal dunia. Papa saq liwat eleq julun kubur pelungguh liwat dengan lumbar lalu ngaji ojok Tuan Guru Sofyan. Sehingga pi kubur niki, nu kan kubur inaq kake saq viral hadir ngaji eleq Tuan Guru Sofyan. Dengan mulai ngaji jam 8, nie dateng jam 10. Aran jaq ie lupa, ya, lupa. Jarin araq cerita, bagus cerita. Oh, inaq tuan tie laeq, waktu masih irup, siq rajin ngaji. Ie doang paling juluq dateng, telah tipah. Ie doang paling juluq dateng, jap, taoq takaq, taoq dengan ngaji. Jarin bagus cerita waktu meninggal. Ie wah ciri-ciri husnul khatimah. Lamun mele ciri dengan mate husnul khatimah, Bapak Ibu, apa ciri-ciri? Bagus cerita setelah meninggal. Demet tecerita waktu meninggal dunia. Tetep tecerita, aran niki tetep tersebut, bahkan tebacang Fatihah isiq dengan. Silaq tebareng-bareng baca Fatihah khusus untuk saq bewakaf eleq masjid. Sampai mangkin tebacang Fatihah, kembeq isiq pasu laloq. Yang pun perlu perbaiki nama. Amaq kake tie, waktu masih irup, eleq pengajian Tuan Guru Sofyan, Masya Allah, paling rajin besedekah. Batur-batur 50.000, batur-batur 100.000 isin besedekah. Nie doang paling penoq, pire? 5.000. Yang penting mah besedekah. Anikilah tiang pelungguh sami, jadi araq cerita yang menarik, cerita yang, yang pun fakun hadithan hasanan liman wa'a. Oleh sebab nike, jadilah cerita yang baik. Senikmat mati, bagus cara kerisaq diq temangkin. Bagus cara kerisaq diq, kerisaq cara, kerisaq ibadah, ade demet tecerita isiq bai baloq lemaq lamun tuah meninggal dun. Ciri-ciri wah husnul khatimah. Seperti siapa? Seperti para ulama-ulama tiang pelungguh sami. Imam Syafi'i ratusan tahun yang lalu meninggal dunia, laguq sampai mangkin tersebut pasengan. Kemben? Karena kebaikannya dengan pasu. Kemudian malik Tuan Guru Sibawaih, Tuan Guru Mutawalli, ulama kita di Lombok, sampai mangkin dengan ziarah, sampai mangkin orang ziarah kubur, sampai mangkin dengan bacaan Fatihah. Kenapa? Karena beliau dengan pasu, dengan alim, sampai mangkin disebut namanya. Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh, sampai mangkin tebacaan Fatihah, sampai mangkin diingat terus. Kenapa? Karena kebaikan. Yang pun perlu jari dengan pasu. Yang pun araq ungkapan ibu-ibu, ngapi unin ungkapan? Sampai jam pire ngaji niki? Dendeq jam 11 lalu. Nggih. Insyaallah, 20 menit lagi selesai ceramah. Karena Tuan Guru sudah sampai juga. Nggih. Pelungguh jaq demem doang, kareng dengah doang. Ite lelah ngeraos. Demen doang dengah pengajian. Laguq ite loas. Ampure. Ampure, ampure. Jari, nggih, jari tiang pelungguh sami, napi aran? Yang pun araq ungkapan. Apa unin ungkapan niki, Ibu-ibu? Lamun mele tenang sejam. Lamun mele tenang 1 jam, maka tidurlah. Lamun tedem kan tenang, ndeq araq yaq pikiran. Nggih? Lamun mele tenang sejam, maka tedem, tindoq. Lamun tindoq niki ndeq araq yaq pikiran. Ndeq araq penyusah yaq pikiran. Tedem. Paling-paling enggak ipin, ipin di meneq. Tuis-tuis lapeq benda. Jari apa isi ungkapan niki? Lamun mele tenang 1 jam, maka tidurlah. Lamun mele tenang sejelo, maka mancinglah. Lalu mancing. Araq sahabat kita Tuan Guru juga niki, Dinda Tuan Guru Sofia di Lombok Tengah. Siq gene melumbar mancing Tuan Guru niki. Lamun ndeq araq undangan pengajian, lumbar lalu mancing. Setiap tiang telepon beliau, Tuan Guru be taoq niki kenyeke mancing niki Al-Mukarram. Lemaq nelpon kenyeke mancing ndiqin, ya. Mancing-mancing ndiqin puruk, artin lamun ndeq araq kegiatan pengajian, ndeq araq kesibukan eleq madrasah, ndeq araq kesibukan eleq gedeng, lumbar lalu mancing. Tiang tanya beliau waktu ketemu, "Nunasang Tuan Guru, kegenem temancing pelinggih. Apa jaq taoq keistimewaan dengan mancing?" Kebetulan tiang ndeq genem mancing. Apa jawaban Tuan Guru niki? Anu niki Al-Mukarram, lamun mancing niki mendatangkan ketenangan. Mesaq-mesaq tokol eleq kokoh, eleq sedin kokoh. Ie taoq mancing, tenang, dateng angin, dengah aiq saq liwat, angin sepoi-sepoi, tenang perasaan, tedem teriq ojok dalem. Jari ternyata mancing niki ada ketenangan. Lamun lalo mancing Tuan Guru, menurut beliau kan beda-beda, beda-beda alasan, tergantung orangnya. Pade ndeq ngerokok. Araq dengan ngerokok teketuan, kembeq demen ngerokok, araq alasan. Tiang lamun ndeq ngerokok, Ustaz, pinang. Oh, silahkan. Araq dengan ngupi, lamun ndeq ngupi, sakit tiang. Harus kelemaq waktu tuis harus ngupi julu. Lamun ndeq ngupi, sakit nunin. Ndaraq balong pegawean. Punya alasan masing-masing. Niki jaq Tuan Guru, lamun mancing, ie taoq dateng tenang, base. Sengaq saq anu Al-Mukarram, lamun eleq bale, selapuq mut pikiran. Pikiran madrasah saq mele teromboq, pikiran murid saq beromboq, pikiran pondok saq mele beromboq, pikiran senine saq mele beromboq. Jari selapuq mun pikiran, seketika mancing mendatangkan ketenangan. Pantes mah ungkapan saq baruq niki. Lamun mele tenang sejam, maka tidurlah. Lamun mele tenang sejelo, maka mancinglah. Mau teka-teki? Jualan apa yang penjual dan pembelinya lari? Yang di depan. Hah? Jualan apa yang penjual dan pembelinya lari? Bisa jawab, dikasih hadiah. Ustaz bawa hadiah. Ustaz yang jawab. Katuan yang jawab. Jualannya kebakaran. Lamun kebakaran kan pelai selapuq, ya. Paham sudah? Bapak Ibu rahimani wa iyyakumullah, lamun mele tenang sejam maka tidurlah. Lamun mele tenang sejelo maka mancinglah. Lamun mele tenang sebulan nikahlah. Tuan Guru, lamun merariq sebulan niki demen tedoang. Kembeq penganten baru. Semua serba baru. Ranjang baru, rumah baru, istri baru, semuanya baru. Lamun wah liwat sebulan, second. Lamun mele tenang sebulan, nikahlah. Karena penganten baru niki ie tetep seneng, ndeq araq pikiran. Maka-maka liwat sebulan, mulai pikiran utang. Utang waktu begawe teh, ndeqman selesai. Lamun mele tenang setahun, maka bagilah harta warisan. Lamun mele tenang selama-lamanya. Nah, niki maksud tiang, garis bawahi, Ibu-ibu. Lamun mele tenang selama-lamanya, tenang eleq dunia, bahagia eleq akhirat, maka kuncinya adalah jadilah orang yang baik. Et jari dengan pasu. Et jari dengan pacu. Apa kejaq kenen pasu? Lamun dengan pasu niki pasti tetinget jasin. Sekediq laguq tetinget. Ampura araq pengajian niki bale, pengajian jelo Kemis sore. Araq inaq kake, inaq kake lamun dateng ojok bale, lamun lito ngaji wajib jauq permen. Belin permen Relaksa sebungkus. Iya mun bagi eleq inaq-inaq niki. Lamun ndeq tame ngaji, tepite ni si inaq-inaq niki. Mbe len sai saq girang bagian permen. Tetinget padahal hanya sekedar permen. Luar biasa. Kebaikan sedikit, kediq kebaikan, kodeq kebaikan, laguq tetep tetinget isiq batur. Iya sakit saq girang-girang bagian permen nike. Allah, mudah-mudahan tekican selamet sehat. Padahal permen mun bagi, laguq tetinget iya kena dengan pasu. Minggu lemaq je harus jauq permen selapuq. Uangkan basen. Ah, nikilah tiang pelungguh. Sekedar permen, ampura. Sekedar permen doang mun jauq tetinget siq batur. Angkaq makaq-makaq dateng ngaji, buruan permen siq kita. Luar biasa. Kemben kebaikan yang sedikit akan diingat terus. Tetep tebacang dua isiq dengan. Ya pun perlu jadi dengan pasu. Ampura di Jawa yang dapat cerita dari seorang ulama, yaitu Habib Ja'far Husain, Habib Husain Ja'far. Beliau bercerita apa bahasa eleq Jawa, ibu-ibu, wiwiq niki, ndeq saq ngoneq laloq, beberapa tahun yang lalu ditemukan makam seorang wali. Ndeq wali santri. Waliullah. Ditemukan makam seorang, tedait makam wali, ibu-ibu. Eleq bagian Jawa, tedait eleq to kebon, repuq. Araq dengan bebale, inaq-inaq mesaq, eleq murin bale araq kebon. Maka-maka dengan berelah eleq kebon niki, muq tedait araq makam. Kembeq nampun makam wali, sengan eleq atas makam niki araq batu, araq batu nisan. Eleq niki teh niki, teh apa kopi? Nggih, kopi. Niki jaq batu. Maka-makaan batu niki, niki batu. Eleq batu niki, batu nisan niki araq tulisan. Apa ni tulisan niki? Hadza waliyun min auliyaillah. Jadi saq epe kubur niki adalah salah sopoq wali Allah. Salah seorang waliullah. Yunin tulisan eleq batu nisan. Tinjot dengan saq baca. Tetumumang eleq gubuk bahwa kita temukan makam seorang wali. Dateng dengan ziarah, lima ziarah, 10 dateng ziarah. Laguq subhanallah, tekican inaq saq epin bale, jari eleq murin, eleq kubur niki, eleq deket kubur niki araq bale, mesaq-mesaq bebale inaq niki. Laguq tekican inaq niki ndeq demen gitaq dengan ziarah kubur. Ndeq demen gitaq dengan ziarah. Apa itu ziarah-ziarah? Ngapain mereka datang-datang ziarah? Mau cari pocong? Mau cari hantu? Untuk apa mereka ziarah-ziarah ke kubur? Apa yang mereka dapatkan? Kenapa harus doa-doa di kubur? Ndeq naraq mauq kembe-kembe. Sili inaq niki tiap jelo ngerumun gitaq dengan ziarah. Tekican ate angen ndeq demen gitaq dengan gaweq saq bagus. Tiap jelo ngerumun, dateng dengan ziarah, ngerumun uleq dalem bale. Ngerumun doang, purun. Laguq tekican sopoq jelo, tekican hidayah, ibu-ibu. Berembe tan tekican hidayah, dengan saq lito ziarah niki kan penoq. Sekeri tan dateng, dua keri. Muq saq dua keri niki kan perlu melet ojok jeding. Muq sai taoqne endeng, taoqne singgaq jeding, saq taoqne laq belaku jeding, pasti dengan saq rapet uleq kubur. Muq inaq niki paling rapet balen uleq kubur. Muq ie lain lalo, kembe lalo ojok jeding. Melet ojok jeding dengan-dengan saq ziarah. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mohon izin, mau ke toilet bisa?" Di semua lek kenen ndeq. "Oh, nggih, silahkan." Ngoneq-ngoneq dengan saq lito ziarah, melet ngenem. Lalo nendeng tulung, "Ibu, mohon maaf, ada air minum? Kami mau minum, jauh kami datang." Ni semua lek kenen ndeq, tetebeng aiq enem. Sampe-sampe sopoq jelo araq dengan dateng bepisiq ojok inaq saq baruq meriq gitaq dengan ziarah. Napa ni tekena, "Ibu, ni kan sekarang sudah banyak orang ziarah. Orang sekarang sudah banyak, sampai dua mobil, tiga mobil datang ziarah. Pasti mereka ingin makan, pasti mereka ingin minum, pasti mereka mau cari makanan. Coba sekarang Ibu buat toko kecil, pinaq warung kodeq-kodeq jual nasi bungkus. Eleq warung kodeq-kodeq jual makanan, jual nasi bungkus, jual snack, jual air minum, jual jajan, jual suami. Pokok tu taoq selapuq. Pokok pinaq warung kodeq-kodeq taoq jualan. Siapa tahu dengan saq lite ziarah milin belanja. Muq mikir dengan inine saq ngerumun niki, oh iye, ndih ngene. Akhir pinaqan warung kodeq-kodeq jual nasi bungkus, laris nasi bungkus. Jual minuman, bih minuman. Jual es campur, bih es campur. Bikin rombong tebeli malah. Isiq laku, ngoneq-ngoneq tiap jelo beromboq tokon, sere beromboq warung, sere beromboq, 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 muq jari dengan sugih. Ngoneq-ngoneq saq sugih engkah ngerumun. Kembeq nampun engkah ngerumun? Ternyata karena sebab kubur waliullah, ye ampun sugih. Ye ampun, ngoneq-ngoneq engkah. Kenapa ibu ndak anu lagi sekarang, ndak marah-marah lihat orang ziarah kubur? Alhamdulillah, sekarang saya diberikan hidayah oleh Allah. Ternyata orang ziarah kubur, kita juga dapat rizkinya. Oh, ni ibu niki. Nah. Ye ampun, tiang pelungguh mun araq makam dengan ulama, makam ulama eleq gedeng pelungguh, makam waliullah di samping pelungguh, tekican wah bale-bale niki tekican rezeki lancar. Ye ampun harus syukur. Syukur kepada ulama. Ulama niki dakaq saq wah meninggal dunia tetep memberikan manfaat. Ye ampun perlu tiang pelungguh jari dengan pasu. Perlu jari dengan pacu, pasu sesuai dengan saq baruq niki, innamal mar'u haditsun ba'dahu fakun haditsan hasanan limau wa'a. Maka jadilah cerita yang baik. Itu sebabnya mangkin niki lewat kesempatan pengajian singkat mangkin niki silaq tebareng-bareng berubah. Saq wah berubah, alhamdulillah. Saq ndeqman berubah, adeq saq sere bagus. Setiap jelo adeq saq beromboq kebaikan, adeq saq beromboq faidah teirup eleq dunia niki, adeq saq rajin. Napi aran hablum minallah dapat, hablum minannas endah mauq. Berbicara eleq Deside Allah, berbicara eleq batur. Ye ampun pernah tiang temukan hadis Nabi dalam kitab Nasaihul Ibad, karangan salah seorang ulama terkenal di Mekah, namanya Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau dari Banten. Ada juga Syekh Yasin Al-Fadani dari Padang. Al-Bantani, Banten. Syekh Yasin Al-Fadani dari Padang. Khatib Al-Pengadani dari Pengadan. Laguq ndeqn Syekh niki. Nah, nikilah tiang pelungguh sami, Syekh Nawawi niki beduwen kitab aran Nasaihul Ibad. Dalam kitab niki tersebut ada satu hadis Rasulullah. Napi isin hadis niki? Wa ahabbul ibadi ilallah. Di antara panjak Neneq saq paling tekangen isiq Neneq, panjak Neneq saq paling tekangen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu anfa'un nas linnas. Orang yang memberikan manfaat kepada orang lain. Pinaq diq tejari dengan saq tekadu isiq batur. Pinaq diq jari dengan saq tebutuhang isiq dengan saq lain. Jadilah orang bermanfaat. Kemudian, wa afdalul a'mal al idkhalus surur fi qalbil mu'min. Kemudian lanjutan hadis saq baruq, sebaik-baik pegawean eleq dunia niki, ibu-ibu, sebaik-baik amal eleq dunia niki adalah idkhalus surur fi qalbil mu'min, yaitu memasukkan, membuat orang senang. Pinaq batur senang. Pinaq batur cemoh. Lamun bedait kance pelungguh, senang batur. Iye wah sebaik-baik amal niki. Sebaik-baik amal eleq dunia niki adalah membuat orang lain senang. Termasuk tiang niki hadir eleq keruaq niki, adeq saq pesenang ipin bale, adeq saq pesenang saq ngundang. Lamun ndeq dateng jelo mangkin kan kecewa. Tiang pelungguh hadir ngaji niki idkhalus surur, pesenang dengan saq ngundang ngaji. Nikilah pergawean paling bagus. Ni araq separo batur, maka-maka dateng, menun tegitaq muan, langsung susah batur. Dateng wah wayah tie, nuni teh. Dateng wah inaq kake tie, et ribut wah nani, et besiaq wah lamun dateng ie, dendeq maraq niki, sampunan te maraq niki. Adeq saq napi, adeq saq tekican husnul khatimah, idkhalus surur fi qalbil mu'min, pinaq batur seneng, pinaq batur bahagia. Berembe care pinaq batur seneng dait bahagia, jemaah? Tersebut dalam hadis lanjutannya, yatrudu anhu ju'an. Yang pertama, dendeq pinaq temuin telapah. Lamun dateng temuin eleq balen pelungguh, lamun araq nasi kandoq, segulang nasi kandoq. Ndeq naraq nasi kandoq, segulang jaje. Ndeq naraq jaje, segulang aiq putih. Nasi kandoq ndeq naraq, jaje ndeq naraq, aiq putih ndeq naraq, segulang saq lainne, kulkas, kompor, atau saq lainne. Mane-mane, basen ulama, mane-mane senyum. Mane-mane bagus care terumuq temui. Ni ilmu ibu-ibu niki jari ipin bale. Ibu-ibu, saq aran temui niki girang ngeraos leq luah. Lamun ndeq bagus care terumuq temui, tetiur tuah laun leq luah. Dendeq ojok inaq kake tie kemben, bocong doang lamun dateng. Dendeq ojok inaq kake tie kemben, lamun dateng ndeq tuah bait terumuq, maka-maka tokol leq berugaq 7 jam tokol ndeq nuah bait sugul bale, uni. Ye ngeraos temue niki, ya ampun, tamu itu raja, perlu bagus cara terumuq temu. Dait terumuq temue niki tidak harus makan, ndeq nape seranah makan. Rumuq temue niki ndeq harus seranah kaken jaje, harus naraq jaje baruq rumuq temue. Ndeq. Rumuq temue niki berembe sikap tereq temue, ramah tamah, gerasaq. Ni maka-maka dateng temue, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Maka-maka dateng sugul-sugul, bateq jauq. Mbe tande pelai temue. Padahal jauq bateq lalu tebok nyiur caq sebenar. Laguq temue salaq sin gitaq, dah. Salaq sin artian. Nah, itu sebabnya perlu bagus cara terumuq temue. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh, ampun, basen ulama, basen Nabi, bahkan lamun besiaq ampure, misal leq dalem bale besiaq senine semame, maka tiang pelungguh lamun dateng temue, ndeq kanggo penggitan ruwet besiaq leq julun temue. Ni baret sambung malik, baret saling pelewas malik. Oh, ni tiang tu dalem. Baret saling pelewas siq panci malik, rumuq temue. Lalu rumuq temue, selesai niki malik saling pelewas. Ah, nikilah tiang pelungguh, bagus cara terumuq temu, yatrudu anhu ju'an. Beberapa bulan yang lalu dateng temue niki bale, Ibu. Araq keluarge dateng uleq kute kacen due. Jam pire dateng? Jam 7 kelemaq. Jam 7 kelemaq dateng, berarti uleq kute sekitar jam 6 berangkat. Mun jam 6 niki berarti ndeqman nyampah. Akhir tiang jari epen bale, ite kenyeket mangan, nyampah niki berugaq. Berugaq tebirang nyampah kance pengasuh. Maka-maka nyampah niki berugaq kance pengasuh. Dateng temue niki kacen due. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Temue dateng. Anu, sepang piring due, sepang piring due. Laguq temue niki ape unin? "Sampunan, Tuan Guru, ndeq repot-repot. Sampunan, ndeq nyampah-nyampah. Uwah niki, silaq bae, lanjutang bae." "Oh, ndeq. Agiang, Ustaz, tagiang. Pokok duah rasa. Pokok muah rasa mana-mana sesuap, due suap, silaq bae." "Oh, nggih, adeq saq berjamaah." Maka-makaan benasiq due piring bih. Melah gati. Napi kena niki? Ye lapah dengan. Laguq kan ni sembel kena lapah. Harus ite jari epen bale mesti paham. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh yang bagus cara terumuq dengan. Yatrudu anhu ju'an, idkhalus surur fi qalbil mu'min. Iat peseneng batur. Lalu tiang ini inaq-inaq girang lalu boyaq dengan sakit. Lalu jangoq dengan sakit, mesti bagus cara lalu boyaq dengan sakit. Andin araq keluarge penyakit tipes misal. Araq keluarge penyakit kuning misal. Maka-maka itu bejangoq, parah ruen penyakit, dendeq pelegar. Aneh, karing telu jelo jaq mate muah unin. Ya, iya, rah, temue kurang ajar. Ya ampun, niki harus sebagus cara hibur dengan ya, termasuk juga idkhalus surur fi qalbil mu'min, yaitu membuat orang lain menjadi senang. Araq dengan dait musibah, tebilin mate isiq semame, tebilin mate isiq senine, lalu bejangoq, anu, napi aran, hibur, pecemoh, pesenangan, hibur, adeq saq kembe, adeq saq mesang idap ate angen. Niki juga bagian care idkhalus surur fi qalbil mu'min. Intin jemaah, mangkin niki silaq tebareng-bareng, adeq saq penoq-penoq entat gaweq saq solah-solah. Dan gaweq saq solah-solah niki ndeqn harus zikir. Gaweq saq solah-solah niki ndeqn harus sembahyang 1000 rakaat, zikir sampai 1000, sembahyang sampai 1000, ndeq. Berembe care eleq batur juga termasuk perlu perhatian. Berembe care eleq dengan, berembe care eleq dengan saq lain, berembe care eleq keluarge, berembe care eleq bije jarin. Niki juga bagian care tiang pelungguh sami untuk menambah amal jariah, amal ibadah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican sehat wal afiat. Mudah-mudahan tepanjang umur, dan saq paling penting, mudah-mudahan mauq barokah dunia wal akhirat. Sebagai penutup ceramah, saq aran barokah, mumpung tiang ingat barokah niki, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi pernah ditanya, teketuan isiq murid. Syekh Mutawalli niki ulama di Mesir. Ditanya sama muridnya, nunasang, "Wahai Syekh, mal qasdu bil barakah? Ape jaq keden barokah?" Ape jawaban beliau? "Al barakatu jundun min junudillah, la ya'lamuha illallah." Saq aran barokah nike adalah tentere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bahasa tiang pelungguh, polisi. Barokah itu adalah polisinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4 minggu yang lewat, tiang pergi ke Anjani iring Syekh Mustafa. Beliau hadir waktu huntah dan beliau nginep di Anjani sudah 1 bulan, mangkin sudah mantuk ke Mekah. Waktu tiang iring Syekh ngaji, iring beliau kita ngaji di Syekh Mustafa jelo Sabtu, ingat ke, jelo Sabtu. Ngajin beliau oleh jam 8 di Masjid Mahad niki Anjani sampai 10.30. Sedangkan tiang araq pengajian, janjian pengajian di Lendangara, Kopang. Sedangkan pengajian sampai 10.30, harus kekejar setengah jam, ampun sampai Kopang. Sedangkan perjalanan oleh Lombok Timur ojok Lombok Tengah, jenengan macet lamun jam 10.11 niki. Mobil-mobil hablik niki liwat, mbin malik jalan saq sempit. Berembe te kejar, akhir ndaraq tadah, harus tengebut. Maka-maka ngebut, ndeq tao ngebut malik. Kembe? Karena mobil saq penoq lalo. Ndeqman menut dateng Sikur malik, gitaq leman jaoq, rame ruang dengan. Kembe nampun rame, ternyata razia polisi. Mbin macet, mbin razia polisi. Nyalaq nani, STNK ndeq jauq, SIM ndeq naraq. Berembe ruang dengan besorban tetangkep siq polisi, kan lile. Akhir, enggaq-enggaq jalan araq sekeq leq Sikur niki, bedoe, bismillahirrahmanirrahim, bace selawat naratain, bace doa islahul ummah, bace wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim. Ade saq ndeq tangkep siq polisi. Alhamdulillah, begitu kita lewat di polisi, lolos. Alhamdulillah. Ternyata wah selesai razia. Iya, wah hikmah terlambat. Jadi selesai dengan razia. Jadi ndeq tertangkep. Alhamdulillah, mau sampai leger tu. Jadi saq aran barokah niki jemaah, jundun min junudillah la ya'lamuha illallah. Saq aran barokah niki adalah tentara Allah yang Allah turunkan, tepeturun ojok dunia niki, kemudian Allah icanin eleq panjak saq Allah kayun. Diberikan kepada hambanya mana yang Allah mau. Mbe saq kayun isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun barokah tame eleq kanak-kanak niki, tekican kanak-kanak niki jari soleh dan solehah. Yampun, tiang pelungguh girang tetunas barokah. Nunasang, niki bije Tuan Guru silaq buaq ulun adin saq mauq barokah. Ketika barokah masuk pada anak, maka anak ini akan menjadi anak yang soleh dan solehah. Ketika barokah niki tame eleq bale langgaq, tekican bale langgaq niki menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yampun, kadang-kadang mun kita dengan balen ndeq saq solah lalo, roboh balen, lengeq, sederhana balen, lengeq. Kemudian selapuq ape lengeq, sederhana balen. Laguq tekican seneng nirep bekeq senine. Berarti ada barokah di dalam rumah itu. Laguq kadang-kadang araq dengan 10 tingkat balen, laguq besiaq kanyan tiap jelo kance senine. Saling kelewas isiq lemari es, isiq napi aran, isiq kulkas, isiq kompor, macem sin besiaq tiap jelo. Ndeq uah tenang irup leq dunie niki. Bisa jadi barokah yang kurang. Bisa jadi barokah itu dicabut. Yampun, ndeq kanggo nilai dengan nike kesenengan dari, ndeq kanggo nilai dengan nike ye bahagia atau ndeq dari seberapa banyak uangnya, seberapa banyak mobilnya, seberapa banyak istrinya, seberapa mewah rumahnya. Tapi kita lihat seberapa dekatnya dengan Allah Subhanahu. Yampun, barokah lamun tame leq bale, tekican bale niki tenang, nyaman, adem, seneng doang ipin bale. Romantis leq dalem. Ketika barokah niki tame leq ate, tekican ate niki senang, tenang, bahagia. Ketika barokah niki tame leq waktu, tekican waktu niki menjadi bermanfaat. Yampun, tiang pelungguh nunas ade saq tekican mauq, berembe carat ade saq mauq barokah, washkuruhu ala jami'i ni'amihi yazidkum. Saq aran barokah niki az-ziyadah. Berarti berembe carat temauq barokah, et bareng-bareng syukur leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun rajin syukur, insyaallah mauq barokah. Termasuk ngaji niki bukti syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mauq barokah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jazakumullahu khairal jaza kepada Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sofyan. Mudah-mudahan hajat beliau di dalam pembangunan Yayasan Pondok Pesantrennya mudah-mudahan berkembang semakin maju dan bertambah dan ada barokahnya tentunya. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk tiang pelungguh, mudah-mudahan tekican bila umur, sehat walafiat, rajin ibadah. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, sekedar niki yang bisa tiang sampaikan, ampure ndeq saq biru lalo karena memang selesai zohor niki tiang ada acara, selesai asar araq pemakaman juga di Araq sahabat tiang meninggal dunia, pamannya. Kajek bareng mahar leq niki ajani. Ie meninggal paman besen tuaq, mangkin pemakaman selesai asar. Mangkin-mangkin selesai zohor pun araq acara niki balik. Acara napi? Acara redem, ngantok. Nggih. Sekedar niki dari tiang, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.